Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah maghrib yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manni siki pada baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib. Alhamdulillah, bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi nawarengngi Puang Allah Ta'ala teppe mattugengkeng ri lalenna atitta, atau mancaji ata salama lino akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Kehadiran kita semua di masjid ini tentu harapan kita menginginkan keselamatan dunia akhirat. Orang yang beriman meyakini bahwa perjalanan kita ini masih panjang. Kehidupan dunia ini bukan kehidupan yang terakhir. Bahkan kematian kita bukan kematian yang terakhir. Tapi kematian itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya, yakni kehidupan akhirat. Tentu kita berharap pekko carana nato salama. Nasaba iyako de'ni yakkuragai memenni aleta makkukkuewe, de' nagaga onroang monrinna lino cara makkuragai aleta salama. Nasaba ko tolisuna ri pammasena Puang Allah Ta'ala, selesai. Kecuali narekko engka paddimonritta tuli malaki sara. Engka tuli malaki sara mello doangekki. Engka malaki sara tuli kiringekki pahala-pahala. Alhamdulillah. Neke degaga jana yako yakkuragai memenni aleta, nato mate, namega sitaung masaraiki matu. Iyana melo isappae, makkeda pekko carana, insyaallah mati kita ini mati beruntung. Tentu pertama melo menjadi pokok pembahasan, makkeda iyako meloki mati salama, aja tamangingi mappedeceng. Apalagi makkukkuewe kita sudah memasuki bulan Zulhijjah, tentu malewani nabahas sesanna gurutta. Parenta marajana Puang Allah Ta'ala engka yoloi di bulan Zulhijjah, yakni berkurban. Aja tapalabai wettu iyewe, na de takkaroba. Apalagi tu yasengnge makkaroba, perintana Puang Allah Ta'ala, tania perintana niga. Puangnge suroki. Iya. Yang kedua perlu juga dipahami, makkeda iyaro yasengnge perintah karoba, tentu iyako ikhlaski, sabbaraki pegau'i, fa insyaallah liwa loppona rajanna passellena Puang Allah Ta'ala. Ita manengngi gere naterangkangngi Puang Allah Ta'ala kurangngi to engke sabbara. Pa itu yasengnge sabbara, dena iya to nakenna bang musibah tu perlu sabbara. Dena to kenna bang makkeda nakenna pi musibah nappa ki wedding sabbara, tidak. Menghadapi perintah Allah itu juga butuh kesabaran. Iya nengka teppago'i parentana Puangnge na de nasabbarakengngi, siladde'i sukku ibadae narekko de nipammulai saba sabbarakeng. Tabe, wedding jaji engka ri pallawangetta tu, purani mappangewang sibawa benena gara-gara karoba. Melo lakkainna cia benena. Melo si benena cia lakkainna. Melo si lakkainna sibawa benena, engka si anakna matahang. Mega rupanna. Neke ko tulle sabbarakeng menghadapi yasengnge perintah Allah, maka Allah akan menggantikan yang terbaik. Akkita ki gere. Nabitta de nametta sisalana wettunna matena amurena, matei benena. Itu kan musibah. Melo inasa bura-buraiwi kasi ero si musibana, lauwe ko Taif, lattu sirempeki. Nasaba sabbarai Nabitta moloi iyaro musibaero, pada akhirnya yobbi Nabitta untuk Isra Mi'raj, ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah buah kesabaran. Nabi Ayub, 18 taunna malasa. Bayangkan ko 18 taunna malasa. Makkeda benena, "Dega jero nawedding illau ko Puang Allah Ta'ala. Illau madisingngi." Makkeda Nabi Ayub, "Mega mopi madisingngi naiya malasae. Magi umelo millau madisingngi?" Sampai Nabi Ayub mengatakan, "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Ya Tuhanku, sesungguhnya aku ini lagi sakit. Nalaporo'mi lasanna Nabi Ayub okko Puang Allah Ta'ala. Idi nanaseng maserro, maha penyayang, di atas segala penyayang. Iniro napau Nabi Ayub. De napaui makkeda, "E Puang, padisingika," de. Nalaporo'mi lasanna. Makkeda, "Malasaka Puangnge, idi itu." Pada akhirnya apa? 18 taunna malasa Nabi Ayub, iselleri Puang Allah Ta'ala, disinya luar biasa, bahkan digantikan itu kulitnya. Iyana mancaji amalangnge idi maneng, usahakan iyana paddoangengnge nabaca Nabi Ayyub e, wedding naburai siaga eganna lasa. Tapi diamalkan tungke-tungke puraki massempajang lima wettu, to pura namillau doang sebelumna isale onro attudangetta, minimal ibaca wekka tellu. Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Ada itu dalam Al-Quran. Iya. Ketellu minimal tiga kali. Ko alena Ustaz Adi Hidayat, dia itu sampai tujuh kali. Ya, jadi wettu tu meni bawang. Asal puraki massempajang lima wettu, usahakan jangan tinggalkan tempat sebelum membaca Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Nah, iyana sini tomatoa malebbi kengke hadere, buah-buahna sabbara'e, de nagaga pada-pada yase'na. Dalam Al-Quran itu, iya kongka tau sabbara, simata sibawai Puang Allah Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin. Wasengngi iyaro de nagaga yase'na ko tuli tu sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Selanjutnya, Bapak sini teman-teman bikin ki hadiri. Tentu ri lalenna tu tongetta makkeda kadenri, aja tapaja mappedeceng. Aja tasia-siakan iya parenta karobaewe na de tapagau'i. Ya. Engka toro sini tomatoa malebbi kengke hadiri, malewa ni rampe. Tentunya mudah-mudahan engkalinga ro si selletta ro kasi depa nengka nalo mabbere jama. De naga pada-pada kanja itu lo mabbere jama tu. Luar biasa itu pahalanya. Di samping insya Allah lolongengngi appalang, maddenna tu dosa. Makkunrai burane. Saya selalu sampaikan begini. Iyaro sebenarnya okko Madinah degaga hubunganna umrae ke Madinah, tak ada masalah. Jamaah haji tak ke Madinah, tak ada masalah. Iya kongka jamaah umrah, laui Mekka, lettu'i Mekka mattawape, nappa massa'i Safa Marwa, selesai itu tahallul, selesai, mau pulang, tak ada masalah. Tak ke Madinah, tak ada masalah. Jamaah haji juga begitu. Jamaah haji tak ke Madinah, tak ada masalah. Iya. Iya marimonri jokka yang langsung ke Mekah, dari Jakarta langsung Mekah, umrah, selesai umrah menunggu tanggal 8 Zulhijjah. Berpakaian ihram tanggal 9 wukuf di Arafah. 10 melontar, 11, 12, 13. Selesai haji, tak ke Madinah, tak ada masalah. Aga pale iloang Madinah. Iyaro ko tollo Madinah, to melo lo mala arba'in. 40 kali berjamaah, tak terputus laki-laki perempuan. Tidak dilarang. Iya ko yulle papole arba'in, 40 kali salat berjamaah di Masjid Nabawi di Madinah, Masjid Nabitta, bebas neraka. Tapi pekkoni pale, iya ko tollo Madinah, program umrah 12 hari. Limangngesso mi okko Mekah. De itu napada-pada, Pak, padatna jamaah e okko Mekah sibawa Madinah. Nasaba magai banyak jamaah itu selesai umrah pulang. Tidak ke Madinah. Makanya itu tidak sepadat jamaah Mekah di Madinah, tidak sepadat. Lebih padat di Mekah daripada di Madinah. Nasaba mega jamaah na pura umrah, maddeni. Aga pale lo Madinah? Nakkeda, tollo mala arba'in. Iya ko dena iya lolongeng arba'in, iya tonaro ilolongeng sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10.000 perbandingannya di masjid lain, illal Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram. Tollo mabbere jama. Makkunrai burane, tak ada pelarangan. Magi nangka lettu ke Indonesia, yacca makkunrai lo masigi e. Perempuan katanya lebih afdal di rumah daripada di masjid. Iya, cocok sah. Jangan mi juga pergi ke pasar. Tidak perlu lagi pergi ke pengantin. Mall. Cocok moi iyaro makkunrai, lebih afdal di rumah daripada di masjid, ri sesena makkunrai de metto nangka nasalai bolae. Tapi ko marepa lo pasae ni yaccallo masigi e. Wah. Coba ke masjid. Iya. Nah. Yang kedua, kita datang ke Madinah untuk apa? Selain salat berjamaah, untuk ziarah kubur, yakni kuburannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ulangi pemeng, luar biasa itu nilainna mabbere jamaah. Lebbi pakanja'na si, ko to purana massempajang mabbere jama, to majjama-jama. Itu. Engka tau wita makkukkuewe, de namelo majjama okko masigi e. Terutama ko pura te massempajang. Dia hindari itu. Jabat tangan di masjid. Katanya Rasulullah tidak pernah melakukan. Nauzubillah. Coba buka hadisnya. Ma min muslimaini, tiadalah seorang dua muslim, yaltaqiyani, ketemu, siruntuk dua selleng. Ini yaltaqiyani di mana pun dan kapan pun, di masjid, di luar masjid, sudah sholat, kapan pun, kata Rasulullah. Ini yaltaqiyani. Kapan pun dan di mana pun. Fayatasafahani, berjabat tangan keduanya. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni kedua dosanya. Qabla an yatafarraqa, sampai dia berpisah. Jadi, iya ko engka tau majjama tu, nasaba keikhlasan majjama, siama ama jama'na, malolo-lolo dosana ro dua ero sibawa jama-jamae, gangka massaranna limanna sini tomatoa malebbi kengki hati. Nah, engka mitu itu maderri majjama, naperremmi. Ya, deni te tappana tauwe. Ya, sapo. Mare namo nasigissa. Tapi tabe ya, majjama mi kita mappacces. Ini fayatasafahani. Bertemu dua tangan itu. Iya, berjabat tangan. Itu kan luar biasa. Makanya iya ko tau melo metto tu sappa yasengnge deceng, to melo sialoloro dosa, nala metto sara sappa iko tame masigi ero bombe'na. Kada engka ero bombe'ku, sideppe itu dah. Magi na seddi, meka mewi majjama kasi. Iya, ya puku purmuka mania madeceng melo kasi ama-ama na cia, alena mani puang. Iya, meka kasi mewi majjama, to pada tomatoana je. Iya ko tomatoana je tu ciddi mani tajang, amate ammani. Lebih remmoi selesaikan perkara di dunia daripada nanti diperkarakan di akhirat. Tettek itu perkara ka kulita sewana. Engka to tau ita magala majjama siba tauwe, nallupai majjama siba lakkainna. Magala mi majjama tauwe, dena mi majjama lakkainna, masiri. Padahal iya tu perlu tu rio majjama lakkai, apa assessoki mappangewang. Itu. Tabe, saya minta maaf ini. Lisuki matu, Pak. Pak, merumu tu tungka dina siwa ada lakkainna. Iya. Engka lalo jamaah biasa tahun 2015, saya mendampingi jamaah haji. Makkeda iya naseng, "Ustaz, nulle ko menreka Makka baja sangedie, nulle de nasiba beneku." Ih, mage nasai? De tu siwadai. De nasiwada ko Mekah. Jadi engka tau tu tau, Pak, manyameng sibawa benena ko Mekah, engka tau tau lettu mi tu risusu-susu lakkainna ko Mekah. Nah, idi na makkunrai bau biang di kesempatan. Iya ko seumpamanya puraki massempajang ko bolata, massempajang seumpamanya tappa sibaki lakkaitta. Sering-sering jabat tangan. Iya. Iya ko bali bolana rajimu meu majjama. Sekalina pura malleppa tauwe engka silakkaina meu majjama, na saya macarepa limae. Aja muji ni meu majjama. Ayaseng. Na idi ji tu terima pangewangi. Tu siap dampa-dampa. Maka tu seddi ko ki seri munri diperkarakan dengan istrita. Ya, jadi luar biasa itu sebenarnya nilai sholat berjamaah sini, teman-teman lebih ki hadir. Nah, jadi intinya nomor siddi insya Allah, ya ko mabbicara ki makkeda kita ingin selamat insya Allah di akhirat, coba tekuni sholat berjamaah. Salah satu jalan mendapatkan keselamatan adalah perbanyak atau seringkalilah datang di masjidnya Allah. Bahkan ngopodang ibu-ibu, orang yang paling banyak masalahnya itu perempuan. Tabe ya? Yang paling banyak masalahnya itu perempuan. Nah, tempat paling tepat mengadu kepada Allah adalah masjid. Iya kongka tabe, Pak, idi maneng ke hadiri. Iya kongka inretta ciale, Pak, namelo moki majai. Di masjid paling tepat datang mengadu. Yang penting engka munia tami majai. Imi ko ciaki majai. Ai. Mo tu pekko bateta melo doang kasi di tak lessi. Tapi iya ko maniakki melo mo mpaja inretta, nangka matonnang ero lala-lalawena tama dalle'ta, narengngi allomo-lomo Puang Allah Ta'ala. Datanglah di masjid mengadu kepada Allah. Tempat paling tepat mengadu segala persoalan adalah di masjid. Makanya masjid itu memang harus nyaman, Pak. Ko to massikkiri, dena yulle tennangi massikkiri ko to mafella. Tapi ko suasana makanjai seddi masigi e, ya. Sejuk, insya Allah. Massempaja si tauwe, makanja simangi, subhanallah. Turi manyameng piddingi. Madali tongka masigi, makanja ko tuttura tama masigi, sakenna massempajang ite, maddareke jamaah. Engka to masigi makkoro. Engka to masigi kasi massempajang ite, makanja piddinna, pura massempajang tauwe, mapellasi. Nah, kalau sejuk seperti ini, subhanallah. Iya. Hadirin wal hadirat yang engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya, yang kedua, siapa yang ingin mati beruntung? Tentunya pura maneng natoro Puang Allah Ta'ala sebenarnya amatiangnge. Kegai natoro Puang Allah Ta'ala? Natoro Puang Allah Ta'ala amatiangetta essona, tette'na, onroanna, termasuk sebabnya. Pura maneng natoro Puang Allah Ta'ala. Neke iyaro de'na disseng makkeda kega engka elona Puang Allah Ta'ala. Jadi terus berusaha ki pekko carana amatiangetta ero kita mati dalam keberuntungan, mati selamat. Maka jangan bosan berdoa, minta selalu dibimbing oleh Allah. Yakni apa? Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Yako maddoakki, Pak, usahakan itu. Yakingnga makkeda, iyako engka tau mello doang, malewa-lewa mo nabaca, "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah," wedding mato. "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah," wedding mato. Yakin, insya Allah, de tamate ko tania okko mate madecengnge nataro Puang Allah Ta'ala. Ini doa. Dan Rasulullah mengajarkan doa ini. Bahkan Rasulullah justru meminta supaya ketika sujud terakhir baca doa ini, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Foto sujud. Nasaba nakkeloro tu Nabitta, "Fa aktsiru doa," banyak berdoa ketika sujud, terutama sujud terakhir. Yaitu yang pengi Pak Imam, de tu napada ettana sujud paccappurengnge sibawa sujud mappurang laloe. Magai narengngi kesempatan maddoang setelah Anda baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Pura baca ro ketellu, silakan baca doa. Engka toro bacai, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Engka to baca, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Engka to napagguru gurutta, alena gurutta Kaliambo Dalle. Ya. Di dalam satu bukunya itu saya baca, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Semua sebenarnya ayat Quran boleh dibaca dalam sujud selama itu bernilai doa. Engka to biasa ibu-ibu siruntu'i sahaba'na, makkedai sahaba'na, "Aga tagorengngi idi wija-wijatta la de namarejjingi marukka natappa massempajang." Iya natama wettu sempajangnge, diaji'na tummengnga, waita tinalomana massempajang ana'ta, iya mana naseng nya gorana na digakkedo. Dijaji engka to ri pallawangetta tu. Engka mopa ana'na de nassempajang. Siladde parenta-parenta de namekkedo. Engka toro ana'ta we, diaji naisuro. Ternyata napaui ro ibu makkeda, "Saya katanya itu setiap sujud terakhir saya baca doanya Nabi Ibrahim, 'Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a.'" Anak dara mopa naseng turi ubaca memeng niyaro. Anak dara mopa turi ubaca memenni, gangkanna alhamdulillah, uitani barakka'na wija-wijakku. "Rabbi ja'alni muqimas shalah," e Puang, tapancajika iya iyawe turi tettongi sempajangnge. "Wa min dzurriyyati," makkotoro memeng anak appoku, Puang. "Rabbana taqabbal du'a," e Puang, idi na maserro patterima parello doang. Kal anak dara mopa naseng turi ubaca ko sujud paccappurka ubaca ro, witani barakka'na anakku, alhamdulillah. De umannenna, de ugora-gora kasi, napagau maneng sempajang lima wettu. Nah, ini pentingnya banyak berdoa nasaba magai orang paling dekat dengan Allah dan Allah menerima doanya ketika hamba itu berdoa di sujudnya. Macawe tu atae, degaga pallawangenna ate sibawa Puang Allah Ta'ala narekko suju'i kesempatan berdoa. Makkeda anre gurutta Sanusi Baco, magi namarommo natarima paddoangnge Puang Allah Ta'ala ko to suju? Makkeda iyaro ko to suju, yulle pasuju kaminang malebbi'e okko tanae. Kaddega colebbi ulue, Pak. Iye. Iya ko engka tau ileppa pali-palinna, de napada sirina ko engka tau ileppa ulunna. Makkotoro ko ileppa tappana tauwe. Karena ini yang dianggap mulia. Magi na to melo pasuju iya kaminang malebbi ri watakkaleta, de napaja ileco, de napaja pakanjaki, de napaja pokokna yakkuragai. Tapi nasaba Puang Allah Ta'ala to suju, iponriase poncingnge, niponriawa ulue, ipasuju kaminang malebbi'e. Nasaba magai, ipakkeata alewe ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ketika terjadi seperti ini, maka hamba itu sangat dekat dengan Allah, sehingga Rasulullah memerintahkan perbanyak berdoa ketika disujud dalam sholat. Nah, itu kanjana. Jadi coba perbanyak berdoa. Iya. Nah, termasuk nang iya wasengnge, makkeda, iya tu to megai millau doang ri Puang Allah Ta'ala, tau nillau tu alena ipakkampi i ku Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iya ko engka tau tu tuli millau doang ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah nampiki Puang Allah Ta'ala. Nampiki. Iyanaro melo illau makkeda pekko carana amateangetta i Puangnge, mate ri tengngana madecengnge. Apa iya amateatta idi tu patang rupa. Naseng Nabitta. Makkeda Nabitta, "Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Ada orang lahir dari orang yang beriman, terus hidup dalam keadaan beriman, juga wa yamutu mu'minan, matinya pun juga dalam keadaan beriman. Ini kelompok pertama. Ya, lahir dari orang yang beriman, hidup dalam keadaan beriman, matinya pun juga dalam keadaan beriman. Depi gaga tame di uko, depi gaga, nasaba depa to mate. Itu, depa. Engka to naseng Nabitta kelompok dua. Wa minhum may yuladu kafiran. Mereka lahir dari orang yang kafir. Wa yahya kafiran, hidupnya juga dalam keadaan kafir. Wa yamutu kafiran, matinya pun juga dalam keadaan kafir. Insya Allah kita tidak di sini. Engka to naseng Nabitta, inilah yang paling dikhawatirkan. Apa kata Rasulullah? "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Engka to naseng amateanna siddi tau lahir dari orang beriman, juga hidupnya dalam keadaan beriman, tapi wa yamutu kafiran, akhir hayatnya mati dalam keadaan kafir. Nauzubillah min zalik. Iyana maladde napatikekeng Nabitta. Aja kammaha mateppe, mateppe, mateppe. Sekalinna melo mate, nauzubillah, mati kafir. Iyana engka miti pai. Iyana perluna to millau doang ri Puang Allah Ta'ala supaya apa? Natuntungngi, yalai nomoro siddie, lahir dari orang beriman, hidup dalam keadaan beriman, matinya pun kita insya Allah dalam keadaan beriman. Nah, iyana tu perlunna wija-wijae we paringerrangi, sappa-sappa abbineang, sappa allakkaiyang, tapodangngi makkedena, hati-hatiki, mebbu amma ko laleng baru. Yasengnge laleng baru. Selleng itu nak, sappai pada-padatta. Pa iya makkukke sigaru pello ni nanae. Sigaru pelloi, yasengnge sigaru pello, sibalole. Marommo ni wite ro sesanna makukkewe generasitta e. De naji napikkiriki akhira, de na. Lino mani ji bana pikkiriki. Iyana de nengka ni paringerrangi anakta. Na de nengka naola sikola agama, makuttu toni lo maringkalinga, de na tu nengka napikkiri akhira, turi lino mani. Yang penting bohe, maloppo bolana, angkotona. Iya mani. De napikkiri pada-pada mukki ga. Jangan sampai kita ini awalnya muslim, tapi nauzubillah mati dalam keadaan kafir. Iya. Jadi itu perluna Ko to tudang-tudang sibawa wija-wija, Pak, wale dasar tomatoae, iya ko to tudang-tudang, engka tu papparingerrang-papparingerrang napau, namo tacceddemi, Pak, iya ko makkoling-koling itu, de itu napaja ningerrang anakta. Namo imiro makkedena aja lalo mallupi massempajangngi, Nak. Aja lalo, Nak. Iye, mo pekko rejjinna jama-jamangngi, aja lalo, Nak, mallupi massempajangngi. Iya ko ero turi marepa tapodangngi anakta, insya Allah. Iye. Maderri to tomatoae, aja lalo, Nak, malai duitna tau. Iye, aja malai ko tena anutta, Nak. Iyaro tena paja paringerrang. Iya tu napaja ingerrang, aja lalo, Nak, malai ko tena anutta. Karena marepakki napodang, ceddemi. Tapi luar biasa nilainya. Engka to tomatoa, de aja nengka nanna siba anak curita. Engkai pole makkulia, madde de nengka nacurita anak, nadde. Sampai-sampai tomatoanna laku, jurusan aga je nala anakta, na sedde je wissengi, Nak, makkeda aga je muna sonrana makkulia de tu je wissengi. Makkeda ka pekko yaseng na sedde wissengi, Nak, apa 7 taunni makkulia jeru de selesai. Ih. Makkeda ka pekko yaseng na sedde wissengi, Nak, iya ko lisui biasa mi wengkalinga tuli nomoro siddi maccatur. Laku, iya na tu napagau tu nalina tama kuliahna. 7 taunni makkuliah anakna. Saya cerita langsung dengan bapaknya, de nissengi makkeda kenro makkuliah anakna, de nissengi makkeda aga jurusanna. Ih, sampai-sampai 7 taunni makkuliah de selesai. Pekko cara liga komunikasi, engkai pole desa. Liga. Iya. Kalau sudah begini modelnya, Bos sekalian, kegani monro tanggung jawab. Nah, jadi iya ko, walaupun tidak kuliah di Makassar, iya, makanya tu iya ko tudang-tudang makkukkuewe engka pappaseng-paseng yarengngi anakta. Engka pappaseng-paseng yalengngi. Mo tacceddemi ko marepa ipodang. Insya Allah, ningerrang tu, wedding sajaji, depa nassempajang wettunna tuoki. Tapi turi ningerrang iyaro, makkeda, "We, engka biasa ro adanna pole ambo, puru kasi makkeda, aja mallupi sempajangnge, Nak." Turuni hidayah, wedding jaji nappa tarima paddoangenna tomatoanna, atau ka wedding jaji wettunna tuo ambo'na de napaja napoda, depa namelo pagaui. Sekalinna mate ambo'na, nitani ambo'na mate, kela mate tonga pale tau, engka ro pappasenna ambo'ku sempajang. Ataukah nitai keadaanna amateangenna ambo'na makanja, makkedai barakka'na nasempajangngi kasi ambo'ku, alhamdulillah, massempajangngi namate. Ai, de, meto ka massempajang. Begitu. Tapi ko de nengka gaga komunikasi, de tona nengka nassikola agama, de nengka napejja masigi, de nengka nengkalinga ceramah, de tona gaga pappasa-pasa tapodangngi. Tapi saya minta maaf dengan sangat. Ini semua menjadi perkara besar nanti di akhir. Iya. Engka to tu nengka wettu anana'e mappangaja lao ri tomatoae. Engka to nengka wettu. Magai, betulangi ambo'na diga sikolana, tapi naarahkangngi anakna melo massikola agama, sekalinna maccani anakna, alena nappagguru ambo'na. Itu kanja'na. Iyana melo podakki makkeda, termasuk orang tua yang beruntung ketika anaknya diarahkan masuk ke sekolah agama. Iye, de'to wakkeda, wettuanna kenro-kenro mita passikola anakta, yang penting okkomi sikola agamae. Makkukkuewe to sukkuru mitai sikola agamae, de napada biasa maro. Makkeda ria wettukku temmekka SD 91, to mello mappesantreng, Sengkammi, Kabellangang, sibawa Mangkoso. Maka bela, na degaga duina tomatoae wettu napassikola kasi mabela. Makkeda ambo'e, okko bani na madrasah sanawiyah, yang penting sikola agama, kolorona. Iya makkukkue, Pak, meloki mappakapala korang, de tasalai Rappeng. Berarti meloki. Dan ini butuh keikhlasan untuk menyekolahkan anak. Ya. Iko tapassikola anakta. Passikola anakta nasaba kepentingan akhirat. Tabe, iya ko makanja niatta tu passikola anakta untuk kepentingan akhiratna, napaccioi linona Puang Allah Ta'ala. Ini keyakinan. Apa idi maderri depa ni passikola anak'e, tappa matanre cita-citana. Sikola ko nak, mancaji tentara. Sikola ko nak, mancaji polisi, mancaji menteri. Iyaro tomatoa assikola ko nak, yang penting sikola agamai. Namakanja ampeta. Barekkuammengngi naubba asekku naseng tomatoaero. Bettuanna, iyako massikola agamaki na engka tona akkutu, iyako makanja ampe kedota nakkeda tauwe, "We, kanja pa ampena anana ero, niga ana ero anakna yanu." Nasau kanja memang to itu. Saya minta maaf ini. Iya. Nah, hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala, jadi makkukkuewe, insya Allah, de naga pada-pada alabangeng idi tomatoae, de pato malasa, alhamdulillah, turinni lo doangenni anakta. Malasa siki, kemanengngi makkajope millo doangekki, madangngi, engka manettui. Ih. Mateki, de napaja nillo doangeng ambo'na, indo'na, de napaja. Iya, nasaba magai, polekkoi pahang agamae, nawedding napagau makengnge sining tomatoa malebbi'e engka hadiri. Tapi ko degaga pahang agamae, malasai lagi tomatoanna, belum tentu melona nala sara najampangi. Palingeng makkedai, "Urusi jolo ko tu, marejji jamangnge." Marejji jamangnge. Sampai malasa tomatoanna, maladde alasanna, ani jolo. Tapi iyako makanja pahang agamana wijae, insya Allah. Iye, maladde tu nabakeri tomatoanna. Aja nengka mite Bapak Biang hadir. Kita live tidak tadi tayangan itu, nauzubillah. Isuro medde ukko anakna. Irimpekeng maneng care-carena. Suro tingkahkan magai. Dena nulle jampangi tomatoanna, gangkanna nasuro medde ambo. Coba. Iya, ko menurut agamata, de nakkuro. Mappahang agama topi tau itu, insya Allah, nawedding nabakeri tomatoanna, nasaba napahangi makkeda, iyaro tomatoae padelona Puang mallinota, iya ko engkaki bahagiakangngi, de tamate ko de napuraki napanynyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Tapi nigi-nigi madoraka ri tomatoanna, de tulle mite deceng lino, lebbi-lebbi seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tapejja, iya maruttung, iya takkatenni, iya marunrung, narekko to madoraka ri duae pajajiatta. Tentu de tamelo mitai wijatta pada-pada iye. Makanya di mana-mana saya, Pak, selalu arahkan orang anaknya arahkan ke pesantren. Aja na tapikkiriki jolo jama-jamanna, iya ko agama natuntu Puangnge murusui, itu keyakinan. Makkapala Korang anatta, secara ka babiang hadir, mungkin makkedaki aga naje najama anake. Ko makkapala Korangngi, iya yaseng. Coba buka-buka, Pak, di YouTube itu. Ya, penghafal Quran justru diberikan kemudahan untuk jadi polisi, jadi tentara. Kenapa? Penghafal 30 juz. Coba, Pak. Bebas masuk di Unhas, perguruan tinggi, kedokteran, dan sebagainya. Kenapa? Hafal 30 juz. Cuma ada penyampaiannya, Bapak, apa namanya ini, Kapolri. Orang-orang yang menghafal Quran itu betul-betul ada sertifikat, dan sertifikat yang didapatkan itu betul-betul mendapat izin operasional dari Kementerian Agama. Nah, nakui ko makkuero. Itu, jadi tabe, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini, insya Allah, akkatta maneng meloki salama lino akhirat, insya Allah. Seringlah datang di masjid, rumahnya Allah, untuk sholat berjamaah, dan insya Allah degaga pada-pada deceng tilolongeng to engkae lo mabbere jamaah. Yang kedua, jangan bosan berdoa, meminta supaya mati dalam keadaan husnul khatimah. Maka saya yakinkan malam ini, insya Allah, de tamate ko tania ko tangana madecengnge. Dan yang ketiga, arahkan anak kita sebagai tanggung jawab kita nanti di dunia ini dan sampai di akhirat. Iya ko engkai tipassikola agama, namacca namassempajang, namacca millau doang, itu sudah luar biasa nilainya, insya Allah. Demikian sempat saya sampaikan, mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.